Tataristanda alındı, Dobrucanı Aydınbiy köyünde. Bu köyde tatarlar yaşay, Qırımdan kelmeler, nasıl da bilineler, Qırım tatarları. Bizni, özümizni kulturamız, özümizni yaşağan hayatımız bar. Bizni körgen ayıra bilir başqa milletten, bulğarlardan, türklerden, romanlardan, çingenelerden. Bizni özümizni adetlerimiz bar, Navrez, Hıdırlez, Tepreş, özümizni dürkülerimiz bar, taplaş, tapmaşalarımız, şınlarımız, masallarımız, taa başqa-başqa aqıllı-aqıllı şeyler qartlardan yazılğan, ta Qırımda ekende. Başla. Amma bizni özümizden, amma başqa meseleden bu adetlerimizni tutmaymız, özümizni tatarca dürkülerimizni şalmaymız. Amma ep bunday keterse, biz tatarlar emmeten pitecez, coytulacaz. On sene evelsi bizim köyde 500 kişiden ziyade bar edi. A, şimdi bu künümizde emen-emen 130, 140 kişimizdir. A başqa tatar köylerinde taa da azlar. Onuşın da istesek tatar milleti coytulmasın, kerek bir-birimizni tutayıq, birleşiyik, bir-birimizge yardım etiyik. Em bek unutmayıq tilimizni, adetlerimizni. Bugün 26 martta eki biñinci sene, 35 seneden sora bir unutılğan adetimizni yeniden aqılımızğa ketirip köstermege istiymiz. Bu adetni yetmişinci senegeşik aytıp cürgenler. O zamanğı ul ballar şimdi 50 yaşlarındalar. Bu adetimiz de Navrezdir. Navrez degen adet 2000 sene eveli bar eken. Navrez adetin tutqanlar tatarlardan başqa tacikler, türkmenler, qaraçay degen millet, qaraqalpaqlar, kürtler. Onlar sadeke aytalar Navruz, yeni sene demek, yeni kün, ilk yaz demek. Er sene 22 martta Navruz bayramı eteler. Sade qırımtatarları Navrez aytıp cüreler, ne zaman birinci Navrez şeşegi aşıp şığa. O da taa köbüsi martın başında bola, avasına köre. Navrezler körünip başladımı, demek ilk yaz kelgen, tarlalar sürmege başlana bilir. Bizim ehalemiz ilk yaz kelgen dep başqa sözmen de aytalar, 110 tarla başına qon deyler. Yeşil otlar, qışıtqanlar şığa, qızılcıq terekleri aşa, legelekler kele, avalar cılına, sanki ehali canı bir hayat başlay. Navrez adetimiz tatar halqına ilk yaz keldi dep bir müjdedir. Bu mart künü eki biñinci senesi bu eski Navrez adetimizni canılaymız Aydınbiy köyünde. İnanmağa isteymiz, kelecek senelerge aytılsın, unutılmasın. Bizden körip, eşitip, başqa tatar köylerde de Navrez aytsalar bek aru bolur. Ul balları Navrez aytıp cürdüler. Onlarnı atları, Ayhan Ufat, Esen Birol, Alâdin İbram, Sinan Cemay. Endigi senege belki taa köp bala cesaret eterler. Bu adetimizni sizge köstermek üşün bizim köydeşlerimiz İvan Miglev, Haci Sami İlyas bolsun dep cürdüler. Kamerağa da Erdunay Veysal aldı. Af edersiñiz, eger bir yerde yañlışlıq barsa. Hadi be çalıñız be. Bir şey yoq. Hoş keldiñiz. Toqta ondan canına barayıq. Aferin be. Aferin be, aferin be, aferin be. Başlayıqmı? Dallarını alayıq, baylayıq. Aferin balalarğa be. Tata, siz ketmeñ o yaqqa, ey, kez, kezmin. Bunlarnı da baylaycaq, ondan soñra anile baylaycaq şey, kırpa, teslim al, baylaycaq, para tolduracaqmız buña, buña cımırta, anamız size paralarnı tolduracaqmız. Bunda tatlı berseler. He? Tatlı berseler bunda. Tatlı berecekler, ayt, şey, ne şu, e, Sinan oquymı? Aferin be! Ey, olacaq o! Bu yapa, onı keseceğiz, qısmet etse, köp cemiş yasasın sizge. İlerige taa, taa köp şey eteceksiñiz. Ravlet çıqacaq, bilecegiñiz oqumağa. Köp şey. Toqta. Şimdiki dal kesecem sizge. Mına bu yerden bu dalı kesemen. Bu yerge yaqın turıñız. Yapacağız şimdiki. Bu yerden keseyim bunı. He? Ha bakalım. Bu, bunda kesecek ta Türkiye'ge. Ya, qolun tutqan yerden kessin. He? Balaban bolsun deysiñ, bu yerden. Aşağıdan kessek, ana o yerden kessek. Bu yerden? Keseyim be men. Kes. Haydi. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Yapamam. Mına, Bismillah. Kes, kes. Keseymen. Balalarğa şey bolacaq şimdi. Ranes aytacaqlar. Navrez. Navrez, Navrezniñ arar, Navrezge pek sarar, Qızlar oğa barar, Azan Navrez. Soqtalarğa beş-on yumurta beramay, Azan Navrezi mübarek. Oldı mı? Aytaman bile. Aytaman ya. Biz onı aytayıq, aytayıq. Üyniñ artında atlar, Quyruğın tigip otlar, Çoq yaşasın şu qartlar, Navrezi mübarek. Aferin balalar. Mına, şimdi olacaq. Kesemiz, Alla qısmet etse. İvan aqañ sizge yapacaq snimka olacaq. Kesip te dallarını sındırmayıq onı. Ayırla. Ayırla dedim de. Köter şunu da soñ. Men kötereceğim, tut sen şunu. Aferin. Aytacağıñız, baqırıp baqırıp aytacağıñız. Anday. Bundan keseceğiz mi? Ver. Toqta, pışqını qattı. Şimdi, Hayır, hayır. İvan, Olacaq. Это, говорит, Qara. Onı, o ke, onu kesmeyik. Dallarını çekecek de, dallarına baylanacaq da. Mına baq. Şimdi aç. Kes, kes. Köp kötergen balalar mı? Uhu, Ayşanğa qara qattılar. Elbette. Aferin be. Asiye abla şey bu, teregi. Aferin. Aferin be. Güle gülem. Nene, tuy, tuy. Tutacaq mı? Hadi boldı, boldı. Ha, bek avur be. Kes az. Kes bunı, ana qalsın. Нещо се обикаля из селото, смятай, че като излизаш, ще ги умориш. Ana aşağıdan ketti. Ulan açacak edik balaban çiğ. Çiğ yatayım bu, e? Çilek, e, kızılçık. Kızılçık yapma be. Renki, renki. Ya. E bitti bitti. Niye bitti şu? Aa bitti endi. E, endi bitti ilerige. Kısmet olsa. Olacak mı? Alayım ben onu. Olacak. Buna bunu. Bunların adı kes şimdiki. Eyvallah. Olacak. Bu, bunlar tursun. Bunlar alacak ya bunların bunların kes. Bir yerden tutup yürüyor bayılacaklar şimdi oğa kırpa. Aha. Oo bak ne bola. Siz de Hadi gelin. kes. Şey, şey şekli yerini alırsın. Şimdi şey Mınanı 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 üç yerini dört yerini al. Olacak. Haydi bakalım. Şimdi. Aferin. Kollarına batmasın balanı. Ya batmış. Kasketini attılar. Aranızda kötetleriň közüň körsün şey Sinan abi. Vay Sinan abi değil mi? Ne abi? Oldu. Ha dalın cama kesti bir yerde. Yok. Bir kavun E? Haydi. Şimdi Yota kay. Hey, Getir ta bir puşak be. bıçak mı götüreyim mi? Sen getir şey etmemiş. Ağır. Ağır olmayacak. Olmayacak. Bak. Batsana başlanır. Başlanır. Boyak. Ostego tam tam dosto ne kısa. Ne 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 kote tüme bakar tırvay. Navres başlanır. Nerede ne Vandiş slagana sam tam da slagana se vidi. Dajde da drži. Ben şurada. Ej, pon Kas kas daha onlar derendeler. Kas daha. Yavaş bıçakını sındıracaksın Adar bu göberme. De bunu aşı baş. Mam Şilerini e, damarları çıkarsanız, o elmaları çıkarsanız bir tane yatamaz. Bek çıkar tota, tota karay. Yeter mi? Tota. bir iki damar mı? Bas, basmamız lazım. Bir iki.